Egesaku ki'omogusii kianyare koba kegosabwa gocha amo na koenekia buna nkwebeka bare ase enchera ere engiya, ande mono ase obochori bore bosio bw'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na ibere, gokwana chingaki chi'ogosanga endagera, ande mono chingaki echiga chi'ogochengera omoyega bw'esuguku na koarigania omwaka omoyia ase enka yaye. Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Omweshimiwa Amos Nyaribo nigo anyare koba kagoteba ogocha amo na okobwaterana egati y'abarai nabo egavana inche korwa ase ensemo iga na kerachie koenekia barabwo konyora amagenderero ande mono korwa ase eserekari enene. Morikito Polycarp Okara noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Chingaki abarai ao korwa ase chinsemo ao bagendete gosanga emeyega y'esuguku amo n'abananchi, Omogavana korwa ase ekaunti ya Nyamira omosike Amos Kimumi Nyaribo nere taratigwa magega. Nyaribo nigo asanga amo n'abananchi ase enka yaye ime y'ebunge ria North Mugirango esuguku na kogenderera kobaganeria esuguku ere engiya Omwaka omoyia bw'ebisio abananchi korwa ase ekaunti ya Nyamira. Gokwana ekero ekio omogavana nigo aborire egesaku ki'omogusii gocha amo, erio gokwana neriogi erimo buna enchera eyemo ere erere abagusii kwenyorera egetari korwa ase eserekari. Igo kamoranche, kabe amo. Baria motochorete ekero tobatebia kabe amo, mwategerera naende mwaba amo. Neba nkobuna more noria mwatenenete momura omino oboremo, karatiga ayio tokoyarigereria ng'ora, toraduresie egento obomo bw'omogusii. Naende omogusii kabwate chikura ase aamo aye chikura emilioni eyemo, oyio bono nere egame changer. Ekero chikura chire emilioni eyemo, eyio nere eswing vote. Ase okoigwa in the United States bagoteba swing states. Gusii genge swing state in Kenya. Gitore amo, kende gionsi toratake igo tokonyora. Nigo bono ababorire abananchi gwesokia na rimo rioka kwerikia inse y'ekiama kia UPA, ekio koreng'ana amo nere kerabarete abananchi amo. Nkoboria abanto baito mweregister ase obonge koba members ekiara gochia motwe aa bono ekiagera William Ruto goisaransa aria noroche gwetengura noo bare aria na ebiama biabo na ba Mudavadi na ba Amason King korwa Coast gusii bono intwe tokona gotenga ne etune ya omonto omoao yaikire ase agoteba never never again bono echiama UPA naende tosuke amo naintwe toranyare gotegererwa. Erio boigo nigo airire ribaga eri iga na kogenderera koboria abananchi korwa ase ekaunti ya Nyamira, abakundekane, naboigo nabaraikwe naki buna ngong'usera bare amo na gotwara riogi erimo erire erere eserekari y'ekaunti eye iga kobaikeraneria abananchi amagenderero. Ase abarai baito ba Nyamira baria tochorire na baria totachoriri, tiga torigie enchera y'ogokorera abanto baito egasi. Tokore egasi ase obomo, totige riomana. 2027 neike ororo, aba abanainchi mbarore ngasi ki yakorirwe. Onye tego terakorekana, nkorenge mbakogokigwa naintwe. Korwa aba MCA, abachumbe, omoseneta, na omo women rep. So that buna abanto ba Nyamira toche amo. Onye abapastor ne chipriest chiatakire tosabe amo, Tiga tosabe amo, gose Nyasae nakonye nyamira, ekiagera narore ebirecha biroo bikong'usa abanto motwe na magega, gose mbinyare gotama korwa among ourselves. Omoerio oye abananchi obaikire nase aya iga nabenyorere esuguku, naboigo koria keria omogavana bw'ekaunti eye iga anyare koba gakobariganeria. Nigo baorokia okogokigwa kwabo ase batebire ng'a Nyaribo nigo agwenerete konyara koba gakoegwa ribaga ri'entunda eyende Erio koraa ekaunti ya iga ya Nyamira. Naintwe twabeire namaiga amange sana komoumera, twaragera iga iga twatebire na mbuya mono. Buna Gen Z korwa ase ebunge yaito ya North Mugirango igaa, togoteba ng'a gavana agenderere ase eng'encho egasi akorire, na egasi engiya, naende ntoge ntogendererete korora amaya aria agendererete gokora. Nigo ngotebia abanto baminto ng'a, tiga toe gavana engaki eng'ororo akore egasi ase eng'encho nonye na emiaka eye etano, na emiaka emieng'e mono, tiga amentwe emiaka yende etano ebe ikomi. Ee, bono ekero geke tiga gekire kiri iga, naende bono gavana arakore, bono gaki arwe oo nki aa nki twarorire bono tiga arabere oo, eh, oyo okonya komoruta amagena aye tiga ateberere oo, tarwa oo. Nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga iga ime y'ebunge ya North Mugirango ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.